Гьуьрметлу тамашачияр, эхиримжи вахтара районда хъвадайвай дигидай цин месэла четин акъвазнава. Яни агьалияр тамамвилелди таъмин туш гьам хъвадай, гьам дигидай целди. Исятда чаз ихтилатиз кӀанзава Кьасумхуьруьн поселениеда хъвадай цин месэла гьикӀ аватӀа. Виридаз чизва, Кьасумхуьруьн поселение има чӀехи поселение я, даже са бязи районриз кьван территориядал гьалтайла, агьалидал гьалтайла чӀехи я има. Чун инал атанва районда кардик квай церин майишатдин территориядал алай и булахдал чун. Инал атанва хуьруьн поселениедин администрациядин кьил Далгат Бабаев, Касумкент МУП-дин директор Абдулазиз Бутаев, гьакӀ ва амай пешекарарни атанва. Чун атунин себебни ихьтинди хьи, инал и булахдилай яд къачунва ЦӀийи хуьруьн са шумуд мягьледиз. А хуьруьн гьа куьчейра яд бес жезвачир, арза-ферзе авай райондин руководстводиз, гьакӀни республикадин талукь къуллугъризни арза-ферзе авай гьабурун паталай. ГьакӀни, Далгат Султангьамидович, чаз куьне и булахдилай яд къачунин кӀвалахар гьикӀ кьиле фенатӀа, и булахдилай гьи куьчейриз яд гузватӀа лагьанайтӀа кӀанзава. И булахдин ядалай физвайди вири ЦӀийи хуьруьн, улица Джарлаева, и больницадин авай куьчейриз физва, улица Джарлаева, чаз дальше тухузни кӀанзава Социалистическая улицайриз, гьанризни. Ну, халкьдиз яд бес тахьунин, мисал, гзаф арзаяр аваз акурди, ну, чазни авай арзаяр, райондин администрациядизни авай арзаяр. Гьавиляй чна, чаз Нариман Шамсудиновича поручение гана, гьаниз яд хкун паталди, чун гзаф къекъвена, ну, чун эхиримжи точка гьа и чка хьана, гьа инай яд хкун паталди. 1 километрни 150 метр чна шланг исятда чӀугунва, больницадин территориядал кьван чна гъанва, гьазур хьанва. Ну, яд пис авач, яд достаточно я. Ну, гьа после чна гьа кӀвалахар авуна, исятда куьтягьна. Почти са варз хьана чна гьа и кӀвалахар ийиз. Ну, халкьдивайни за тӀалабзава яд кьенятдиз эсемиш авун. Ну, и яд гьа патаз полностью бес хьана кӀанзавайди я, если дуьздаказ эсемиш авуртӀа. Авачни анал пуд-кьуд куьче кутада гьанал центральный куьчеяр, авазни чна са резервный чка тунва чна, если больницадиз яд тахьайтӀа, гьа чкани подключать авур, больницадизни яд чна как резервный яз гьа чкани тунва. Ну, халкьдиз яд, питьевой ци патахъай ихьтин проблемаяр авазва, чкаярни ава ЦӀийи хуьре, маса точкаярни, гьабурни чна дуьзар хъийида, авазва насосар цин хъувун кӀанзавай чкаяр, гьакӀни ихьтин ремонтный кӀвалахар. Ну, основной чи трубаяр гьабур вири износ яз хьанвайбур я. Чаз гьахьтин такьатар, еке такьатарни авач гьабур ремонтар авуна. Ну, цӀийибур цӀийидай, ну, абур чна ремонтна, гьа кӀвалахарни чна ийида. В общем, район, Кьасумхуьруьн сельский поселениедиз ам къачуртӀа, 40 хуьре чаз около 800 метров цӀийиз линияр тухвана, ЦӀийида чна тухвана, чаз тухвайди я почти 500 метрдилай виниз цӀийи линияр тухвана, исятда са пуд-кьуд юкъан вилик ЦӀийидрин халкьдин куьмекдалди чна километр шланг хканва, исятда 550 метров дегишарнава, скважинадилай хуьруьз кьван, исятда 500 метр мад дегишар хъийида. Ну, ЦӀийидани проблемаяр авач, я 40 авач. Основной Аликентдин патахъай, ана Залкъвадралайни къвезва яд. И чи датӀунрикайни. Анани ихьтин проблемный вопросар авач. Авазва куьлуь-шуьлуь ремонтный кӀвалахар. Ам хъувуна. Гьаниз, если яд бес тежез хьайитӀа, халкьдиз авазвайди чаз резервный точка ава. Герек атайла чна гьа чкани кутазва. И Кьасумхуьруьзни яд авазвайди я бес кьадар. Ну, герек атайла чаз гьанани са резервный источник авазва, подключатьда. Ну, цикай ихьтин дарвал Кьасумхуьруьз, Алидхуьруьз авач. Ну, основной чи исятда Новый посёлокда и яд подключать гьадалай кьулухъди гьанани больше половины, 70% чага включать жеда. Авазва улица Социалистический и дахъа улица Мира, са участок ава проблемный вопросар, постоянно насосар хкудиз хкатзава. Йикъа пуд-кьуд сеферда эквер хкатай вахтунда чага гьабур вахт-вахтунда подключать жезвач. Работникар чи ремонтный кӀвалахар ийидай вахтунда, гьана эквер хкатай вахтунда гьар сефер подключатьна кӀанзава. Ну, гьакӀ ина са тӀимил кьван проблемный вопрос авазва исятда чи улица Мира, лап ЦӀийи хуьруьн гъвечӀи кьиле. Ну, дакай ци патахъай чаз проблема мад жедач. И агьалийри хъвазвай булахринди я, и къуярни яна, тушни? Къуяр янава, и датӀунрикай къвезва, Сийида скважина авайди я, инани булахдин яд я къвезвайди. И ана аваз. Яд къачунвай чкаяр ва булахар са санитарный рекьяй, гьабур михьидаказ хуьнин кӀвалах икӀ ава. Авазвайди я, вацра кьве сеферда хлорироватьзавайди я, хлораторар авуна, хлорар вегьезвайди я. По графику вацра кьве сеферда вегьезвайди я. И санитарный абур чна са шумуд сеферда датӀунрик ва маса источникарилай чӀугваз, цӀерид идарадин работникарни галаз чна субботникар тухвана, вири авунвайди я. И чкани чна полностью куьтягьнавай туш, инал огражденияр жедайди я, бетонар гьабуруз, плитаяр бетонный гьабуруз эцигда. Ина сеткаяр яна, вири чкаяр кӀевирдайди я, ина как санитарный, ам гьич чна гьа и кӀвалахни давамар хьурай. Вучиз хабар лагьайтӀа, са тӀимил вахтунда виликди чун фенай кьван Герейханован хуьруьн кӀаникай къачунва Эминхуьруьз, ЦӀийи Макьарал яд. Гьа яд къачунвай чкаяр кӀевинавачир, даже гьаниз малари кьуьл ганвайди аквазва. Гьа и чина куь поселениеда булахар, чкаяр кӀевинавани? Вири кӀевирнавайди я. Ну, исятда и чка чна до конца доводить авунач, чаз амайди инал сетка ягъун, са 10 метр и патай, са 10 метр и патай яна, инал са чуть-чуть порядок твада, дакатӀа и нормально жеда и чкаяр. Вири хуьрер хьиз куь Кьасумхуьруьн поселениедани цӀийи куьчеяр арадал къвезва, цӀийи магьлеяр арадал къвезва. Гьанриз хъвадай яд тухунин кӀвалахар кьиле физвани, тухузвани? Физвайди я, ну, шлангар будугиса, но основной давно икьван гагьда тухвай асфальтар цанвай чкаяр, гьабур са чаз лап лагьайла четин жезва. Турбаяр ракьун, турбаяр гьабур кутӀунвайди, чиликай асфальт кукӀварун, кукӀварна кӀанзава, дакатӀа ам жезвач. Абур эквер, газ гьич туш, винелай тухуз аквазвай шейэр, ибур асфальт кӀаник квай шейэр я. Ну, исятда асфальт цазвай куьчейра чна заранее лагьанвайди я, чпин линияр абур са стах тавун паталди. Инал улица Керимова Аликентда асфальтдиз уже гьазурзава чна рекьер. Сидова Услара куьче гьазурнава. Инал Гасанова, ЦӀийи хуьре Набиева улица. Гьабурни инал ча гьар йисуз, ну, чи Кьасумхуьруьн хуьр дегиш жезва. Къир цаз башламишнава, чаз инал гзаф куьмекар гузва администрация, Нариман Шамсудиновича, чаз даже халкь патай чухсагъул лугьуз кӀанзава. Гьада чаз икӀ внимание гузва. Исятда физва центрда, Аминова улицада, и площадь ямочный ремонтарни ийизва. Чаз гзаф куьмекар, чаз администрациядани, решётчатый идарадани, площадь Аминова асфальт цаз. И районда гзаф хуьрера, заз чида, и хъвадай цӀийи трубаяр тухванвайди я, атӀа 60 лагьай йисара. 58-й годдиз, 56-й, 58-й Гьабур годдиз. Вуна лагьайвал, винелай асфальт цавун абур жезвач, хкуд жезвач. Гьабур хкуд жезвач, абур жезва, абур исятда гьа ракь кутӀунна чепед кьуна. Гьам чна ремонт ийиз башламишайтӀани, гьам руг гилянмазни яд уже атӀана, яд гьахъ вуч лагьайтӀа кутӀунвай трубаяр. Гьабур только исятда чилик кьунвайди я, гьам сохранять авунвай только чепед кьуна. Ва и райондин руководстводихъ хьи фикир авай тир, гьа куьне лагьайвал, 58, 60 лагьай йисара тухванвай трубаяр, яни цӀийи линияр хтахталани, ну, цӀийи линияр мумкинвилер авазвани, жедани, ну, гьикӀ? Жеда лугьузва, обещатьнавайди я чаз проектный документация, гьабурни авазвайди я, ну, чна исятда чагай жезва и райондин кьил Нариман Шамсудиновични галаз чагай жеда шлангар, линияр чаз къачуна, 3 километр къачуна пищевой шлангарни ибур хканва. Гьабурун куьмекдалди чна хканва, дегишарзавай чкаярни ава. Ну, А муькуь кӀвалахар гила яваш-яваш жеда, вири санал дегишар жедач. Ци месэла гьабур лагьана, регьят туш четин я. Хъвазвай цик инсанар эгечӀзавани къадирлудаказ, яни вичиз герек вахтунда кран ахъайиз, ам вахт агализ. Ва гьа кӀвалах ийизва чаз чи халкьди, гьикӀ лугьудай тир, вичи къуншидикай фикирзавай туш. Главное, заз яд хьурай лугьузва, шуман калнудал салариз гузва, салариз яд ахъайзавайди я. Поливной ци патахъай хьайитӀа, абур лугьузва, поливной яд авач. Поливной яд каналра, центральный каналра лап кьадардилай артухнавайди я, са шумуд сеферда площадьдилай ятар хьиз, садани даже хвалер михьидай са касни авай туш. Сийидай чна ахъайна, ата, Кьасумхуьруьн центрдал, рынокдин, гьанлай центральный абур физвайди линияр чи къубудин. Сийидай чна яд ахъайзава, вири яд обратно вацӀуз хъфиз хьиз. Гьанлай сад кьванни хотя бы гьанал лагьай чка туькӀуьрзавач, инал экъечӀна чи арендаторар, и абуру са пуд-кьуд кас экъечӀна, гьабур михьирна, мад садани михьирнач гьа чкаяр. Гьахьтин авазва, вири булахрин яд салара ава. Вирида салара хъчарнавайди, къелемарнавайди, а поливной хвел физвай, яд физвай чка авай туш. Но яд гьинай гузва, значит, булахрай гузва. Заз чиз, гьахьтин инсанриз, хуьруьн администрациядиз гьахьтин, заз чиз, аваз жеда ихтияр, тана кӀанзавайди. Талукь маса къуллугъар ава. Гьа административный рекье гьабур наказать жеда, жерме ийида гьахьтин. Аваз чаз икӀ ава, чаз лап четин я, абур чиликай фенвайди я, чавай абур атӀузни жеда. Асфальтар кварна атӀана кӀанзава. Амма эквери симер туш атӀана лугьудайвал, им чиликай физвайди, къе чна ам ийида, гьар са куьчеда са кас акъваз жезвач хьи. Чна атӀуда, пакамаз хтана масанай гилигъ хъийизва гьахьтин кӀвалахар абур жеда. Абур хъсан кӀвалахар Абдулазиз стхадиз чир жеда, гьада квез лугьуда. Абдулазиз Курбанмугамедович, куьн язва МУП ЖКХ Касумкент карханадин руководитель. Куь карханадин асул везифаяр квекай ибарат я, куь кӀвалахар гьикӀ я? Чи МУП ЖКХ Касумкент хьанвайди я только и чи Касумкентский сельский поселениедин яшамиш жезвай халкь къведай цел обеспечить ийиз. Гьа къведай церин линиярни, ну, лагьайвал, Далгат Султангьамидовича, уже 56-й, 58-й годриз вичин халкь, вичин зегьмет, источникарни, гьабурни чпин гъилералди авурди я. Гьабурни суракар исятда каптажар, дренажар вири ацукьна, чил ацукьна, уже вири, уже суракар алатайла яд къачузвай туш. Ахпа цин источникрин чин кьадар дебетни тӀимил хьанвайди я. Гьаниз килигна чун коллектив галаз, коллективдин зурба зегьмет чӀугваз, гьа еке территория, около 48-50 гектаров, Кьасумхуьруьн, Алидхуьруьн, ФМК посёлокдиз яд къвезвай источникар, чилерик яд къвезвачиз, гьа чилер къубудин адалди, как салаз поливка ийизвай хьиз там, гьа поливать ийиз, а зегьметдалди халкьдал яд агакьарда. Ани гьабурукай сад яз имани ЦӀийи хуьруьн больницадал нижний часть халкьдал яд агакьиз, гьамиша ихьтин больницадилай къачуз, больницадиз бес жез атӀуз ихьтин четинвилер авайди. Гьабур патал ингье личный глава районди контрольдик кваз, и Султангьамидович вич кьиле аваз организовать авуна ина километрни 300 расстояниедиз, 115 соткадин турбаяр кутуна, гьа халкь цел агакьариз ина ихьтин зегьметар чӀугуна, коллективдини выходной авачиз, ихьтин чимивал авачиз, ручной чка иначиз вацӀун кӀаряр туз, тяжёлый полошрал, ина и халкь патал и зегьметар чӀугуна, и яд агакьарна, агакьарна. Куь коллектив гъвечӀиди яни, чӀехиди яни, техникадалди, герек маса шейэрал таъмин яни? Коллектив чи техникани авач. Авазва са УАЗик частный по договору заключать авуна, чна кӀвалахзава. А экскаватор чи, экскаваторни авай туш, экскаватор ингье глава сельского поселения Далгат Султангьамидовичаз лугьуз, гьада са гьинайтӀани частный кавшунал гъиз, вичин оплата ийиз, вичин ихьтин аварийный кӀвалахар чна устранить. На и цик къадирлудаказ эгечӀзавай кранар акъатзавайбуруз вуч серенжемар кьабулна кӀанда, гьабур гъавурда акьадайвал, гьабуру чпиз герек хьайила яд къачуна, амай вахтунда агалдайвал. Гьабур исятда кӀвалер гьам гьа самый четин вопрос. Исятда яд, достаточно яд авазвайди, исятда алай вадида. А халкьдиз чими хьайилани поливкаяр ийизва. Гьа кранар алачирбурал варара гванвайди я, къене тан тийиз, икӀ авач лугьуз гьахьтин. Если халкьди вичин къайдада ишлемишна хьайитӀа яд, халкьдиз виридаз яд дешдай яд авазва, са кӀвалахвайди я. Ахпа тӀалабун ине халкьдини вичин ине юридический, физический лицайрал, идарайрал ине четинвилер жезва ихьтин идарадиз, и халкьдиз яд гун. Идара вучиз лагьайтӀа хозрасчётный идара я. Гайи пулунал халкьди, юридический, физический лицайри гайи пулунал чна ихьтин аварийный кӀвалахар авуна кӀанзава. Гьабуруни ихьтин пулар тагуз, ам хьайила, гьа чаз исятда четинвилер аквазва. Ну, ша коллектив зарплата патахъай, гьа и ремонтный кӀвалахар авун патахъай. Чун фактически чун яшамиш жезвайди чна гайи цел, чи халкьди юридический. ТӀалабзава гьакӀ хьайила халкьдиз вичин положенный тирвал, вичин цин газдиз эквериз хьиз, газдин экверлайни са кӀус агъадавай туш хъвадай яд пул гун. ГьакӀни идарайриз. Гьабуруни ихьтин кӀвалахар кваз къвезвач. ТӀалабун я ихьтин вахтунда хъвадай цин пул гун. Чаз чизва хьи, Кьасумхуьр тӀебиатдин гуьзел чкадал рекьяй хьанва, хьтин кьуд пад тамар я. Там авай чкада ядни жедайди я, булахарни. Квез и санал къачурла, инсанри хъвазвай цин ери гьикӀ аквазва? Хъсан, пис? Ери ам я, гила инал мад зун инал хквез и Касумкент, Аликент линиядал. Гьабур авай тир виликдай и источникар родниковыйярни, поверхностный итар я. А там просачиваться хьана исятда вацӀ агъуз авутунгай тамавай и источникар, гьа и родникар кьуразва. Вучиз лагьайтӀа гьадан руслояр уже масанихъ хьиз. Инсанри, халкьди гьана гравийлайни вири шейэр язва, в результате ихьтин источникар гьабур вичин циз дарвазва. Ну, хуьруьн сергьятдай фенвай вацӀа къван, тархим тухун зи къадагъа я. Я гьам ограничение, гила абуру зона санитарной охраны абур хьана кӀанзавай контроль. Гила абуру гъиле кьуна, гьабур зона санитарной охраны, огражденияр ийида лугьуз уже гьакӀ кутуна кӀвалахрини. Ну, куь везифа, куь организация язва цел таъминарун, то есть куьне и рекьяй кӀвалах тухузва, гележегдани куьне кӀвалах мадни хъсан хьун патахъай тухун хъийида. Квехъ агалкьунар хьуй кӀвалахда. Гьуьрметлу юлдашар, исятда чун ЦӀийи хуьре ава, райондин центральный больницадин кьулухъ. Чун инал рахай булахдин яд гъанва, гьа и шлангдиз инал квез акуна хьи, гьихьтин хъсан яд аватӀа. Администрациядин кьилин пешекар Фазил Мамедьяров. Фазил стха, на яд аквазва, писзавач. Яд заз чиз бес хьун лазим я и гъизвай куьчейриз. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу жемятар, чи телевидениедин тамашачияр. Гьелбетда, чи рикӀик квай кӀвалахрикай, чи сельский поселениедин рикӀик квай кӀвалахрикай, еке кӀвалахрикай сад халкь хъвадай целди, вахтунда, качественный целди таъминар авун я. Ахпа и арада инлай агъузавай школьный участокда, школадилай, и гьанлай агъуз физвай территорияриз кьван лап еке абур вопросар ава, хъвадай цин агакьзавач тир кьадарда. Халкь еке жезва, халкьдин кьадар еке жезва, хуьр еке жезва. Ахпа гьакӀ хьайила, райондин руководстводин контрольдик кваз, чи патай, чи сельский администрациядин глава Далгат Султангьамидовичан контрольдик кваз, и кӀвалах башламишна чна са варз, варзни 10 югъ вилик. Гзаф сомнениярни авайбур ава, яраб акъат тежеда лугьуз яд иниз. Ну, къенин юкъуз куь шагьидар я, куьне атӀа источникдални куь тухвана передача, къачуна интервью руководствойрин, и идарайрин, яд гъиз машгъул хьайи идарайрин. И гьабурун куьмекдалди са куьруь вахтунда лап еке объём кӀвалах кьиле тухвана. И кӀвалах тухвайбур чи МУП ЖКХ Касумкент идара я, кьиле Бутаев Абдулазиз ава, руководство гуз, гьадан коллективдиз еке чухсагъул малумарзава чна чи сельский администрациядин патай, халкьдин патай, и кӀвалах дуьздиз кьилиз акъудна лагьана. Квез аквазвайвал, чун атана агакьнава и чи райондин больницадин забор я ибур, территориядин. И яд инлай пар жеда, халкьдизни, и больницадизни герек хьайила ишлемишиз гьабурузни гуда чна. Инлай вилик гзаф къалар ава Социалистический куьчеда, инлай хьайила Школьный куьчейра, Ана авай гьахьтин хсуси инсанар са, 91-й, 92-й годриз 25 миллиметр диаметрдин турбайрал чпиз тухванвай яд. Ахпа гьа цел ацукьнавай уже гьа социалистический куьче михьиз гьа турбадал. Кьве кӀвализ, са кӀвализ тухванвай турба, атанва са 40-50 кӀвализ, яд бес жезвачир. Виридани насосар кутуна. Насосралди поливатьзава багълар. Абур ма. Ну, гила гьа кӀвалахар тавуна, кьенятдивди ишлемишна кӀанда гьа и хъвазвай ядни. Вучиз лагьайтӀа, чаз ван къвезвайвал, чаз чизвайвал, дуьньяда им еке проблема я хъвадай цин. Югъ-къандавай гьадан кьадар тӀимил жезва. ГьакӀ хьайила эвер гун я, эвер гузва халкь, жемятар чи, чна квез, чун алахъда чна яд гуз кьадардалди, а куь буржи я дуьздиз гьам ишлемиш авун, кьенятдиз ишлемиш авун, и адаз вахт-вахтунда и ишлемишай цин налогни гун. Советдин къуват, райондин къуват, гьукуматдин къуват вири вуч я, пулдалди. Пул гьина къвезвай шей я кьван ихьтин самоуправлениейриз? Чи налограй и гьукуматди гузвай дотацийрай. ГьакӀ хьайила чаз гьар са налог важный момент я, тӀалабда гьа кар дериндай фикирдиз къачун. Налогун кӀвалахзавай чиз хъсанзава чан? Хъсан абуру ава ихьтин кӀвалахар. Чавай тирвал, вахтунда вири чкайриз агакь жезвач. Ну, агакь виридак ийизва в каком смысле? Цин са къимет авач. За са къимет жеда, ваз са къимет жеда. Вучиз лагьайтӀа булахдилай яд къачузвайда вичин къимет ава, 100 метрдай яд гъизвайдаз вичин къимет ава, кӀвалин къене яд авайдаз вичин къимет. ГьакӀ хьайила и авач лугьун дуьз туш. Къегьне анал куьне интервью къачудайла хъсан ам авуна заметка. Сада салани кьуранвай затӀни авач. Яд авач лугьузвай территорияр вуч я? Сада багъ-бахчани кьуран, виридаз афниярни ава, помидорарни ава, и хьурай я. Ну, авач лагьана дуьз жезвач. ГьакӀ хьайила, четинвилер гьанай къвезва. Ну, налог гана кӀанзавач. Налог галачиз обязательство я гьар са касдин, гражданиндин, вичи ишлемишай, вичиз оказатьнавай услугадин, ама, гьахъ гун. Эхиримжи вахтунда лап четин я и малкъарадин месэлани. Гьа багълариз, салариз хьиз, цин чешмейризни гьабуруз зарар гузва, чискинарзава. И кӀвалах куь поселениеда гьикӀ ава? Гьа кӀвалахдикай чна, гьелбетда, гьар са источникдиз вичин хьана кӀанзавайди пуд зона кӀевнава ам. Ну, абуруз лап еке пулар лазим я. А чна чалай алакьдайвал чи источникар, чи халкьдиз гузвай территориядай къвезвай источникар акьалнава сеткайралди. Не шумный территориядин, датӀунар лугьудай территориядик чна ракьун варар кутунва, гьаниз уже машинар авай, инсанар авай, фи жезвач, доступ авач, и инсанарди фейила аниз маларни гьалзавач. Михьивал чи адаз патара ава. А малар патахъай лагьайла куьне хъсан рикӀел хкана. Уда СССР чкӀадалай кьулухъ чилер вири ихьтин, ну, зи фикирдалди, бегьем абур нарушенияр кваз, тахсирар кваз лугьудани, ошибкаяр кваз ганва. Алай вахтунда Кьасумхуьруьн, гьа и хуьруьн именно территориядал алазва где-то 405, 410 ава крупный рогатый скот, малкъара, и са 600 агакьна хипер ава. Гьа и хиперизни, и малариз, и расчёт авурла, герек къвезва где-то 620 гектар чил. Гьар са кализ герек къвезва гектарни 40 сотых, средний ихьтин научно обоснованный данныяр я ман ибур, чи территориядин. Урусатда сакӀ я, атӀа пата дереда сакӀ я, а именно чи территориядин сакӀ я. Гьа расчётрай гьисабурла гьа гектарар къвезва. А гектарар алай вахтунда тунвач я халкьди, гьа вадеда фикирнавач, я вилик-кьилик квай инсанри гьа кар фикирнавач. Авунвайди единственный я, сурариз тунвай тӀимил гектарар добавитьнава. А цӀийи жилой массивра я школадиз, я садикдиз, я ФАПдиз са шейни авач ман. Гьаниз килигна гьаман гьикӀ са еке проблема я хуьре. Раз гила гьикьван исятда за инсанриз аквада зи выступление, гзаф неразибур жеда, маш гафар гьалчдайбур жеда. Ну, икӀ има чуьл авачир чкада малди. Мал хвена виже къвезвач уже. Иникай жезва шегьер. Хуьз кӀанзаватӀа, хвена кӀанзава стойловый жуьреда, то есть куьра. Къачуз ваъ гъиз, гьанал ам ийиз, вичи вичиз ам жедайвал. Гьакьал къведа. Ахпа екез кӀевиздаказ гъиле кьадай вопрос биркованиедин. Малкъара югъди куьчеда ава, кьацӀурзава тротуарни, магазинни, ана авай кьван мусор авай контейнерарни абуру акъудзава мусор куьчейрал. Мал низ ятӀа кьил акъатзавач. А биркование авурла идентификация жезвайди я, эсидихъ галаз, ни мал я, номер алаз, машин номер гьикӀ ятӀа, гьа жуьреда. Ахпа генани са варз вилик, яни куь телевидениедин куьмекдалди чна къалурна, Кьасумхуьруьн ЖКХ-дин гьаятда чна гьазурнава гьахьтин бокс, 70 кал хуьз жеда. Гьа вадеда кьуна хкана, а иесирал жермени эцигна. Ну, гьадал гила чаз гьар къуз гьа кӀвалахар ийиз кӀанзавач, гьакӀани халкьди вичин кьил са жуьреда хуьзвайди я, может, хуьн тийиз кӀанзавайбур гзаф ава, са некӀ къатухъ чпиз кьил хуьзвай инсанар. Ну, къайдаяр чӀурна виже къвезвач. ГьакӀ хьайила, тӀалабда чна халкьдивай, жемятдивай, чи гъавурда дуьз атун, чал чи функциярал, чал гьукуматди чпин полномочияр хиве тунва. Гьабур чна кьилиз акъудна кӀанзава. А закон хъсанди я, писди я, ам кьилиз акъудна кӀанзава шей. Азиз стха, четинвал акуна, булахдилай инал яд гъиз, больницадин патав кьван еке тир кӀвалах тухванва. Гьеле яд гъана инал больницадал агакьнавайди, заз аквазва муг кӀвалах амайди. И шлангда аваз гъанвай яд, булахдин яд мус агакьда чи агьалийрал? Абуру пока башламишна, Муса стхади сниматьай линия кӀвача, им вири пока кухтада чилик, и дальше буквально кьвед-пуд къан, суббота, воскресенье таб акъат тавурай зак. Где-то среда, четвергдиз вопрос полностью куьтягь. Инлай гзаф мензил ама куьчейриз? Ина акъатзава ама, гьакӀ визуально килигайла, аватӀа вилик ава аквазвай территория, ну, метров 300 инлай анихъ ам жеда. Амазма чаз основной адак, кал хъийидалди. Ну, аниз уже ихьтин яцӀу ам къведач, гьана вичин по ветвям фида, добавиться ма чна гьа линийриз. Ну, мукьвал вахтара агакьда ма яд. Ам дарихъ жедай са карни авач халкьдиз. Ма им реальный картина къалурна, им гъана чна гьа гъанвач, абур патал гъана. А вад са кӀвалах я, кьенятдиз истемишун. Хъвада яд, варазар тавун герек авач. Чи кӀвалахда гьам четин жезва гьамишанда. Поливной яд авач, яд гайила акьал лугьуда къубуяр михьдач. И яд авач, ведреяр гваз экъечӀда, рекьер кьада лугьуз. Ну, в то же время гьа къубура атӀуз физвай яд вири гьа и поливной яд я. Ну, гьа кардиз икӀ дериндай фикир гун тӀалабзава чна. Чи кӀвалах, чи халкьдин уьмуьрдиз, абур виридаз икӀ положительный таъсирда гьа моментри.